nami, Ompung Tambaraja Simanjorang. Inilah sebahagian dari keturunan Ompu Tambaraja Simanjorang. Terima kasih Tuhan. Abang kami ini dulu dari segala keterbatasan tapi daya juang yang kuat telah berhasil dari kampung yang terpencil ini untuk meraih pada saat ini sarjana ekonomi dari universitas terkemuka di Indonesia, Universitas Sumatera Utara. Dan berkat Tuhan ini datang kepada kami. Sudah baru hari aja dah. Denggan do ibaen hami angka. Sude rencanami pas do songon na rencanami ibaen hami. Karena dia kan, kalau hami tu inganan parsatongkinan. Mamasu-masu ma tondi. Asi dohot holong ni roham boi mardalan sude. Saut do Tuhan dipasupasu Ho parumaennami, gabe keluarga besar di hami na tininggalhon ni angka natuatuanami on. Antong pasupasu ma Tuhan parumaennami on, gabe dongannami, tarlumobi di keluarga besar ni Ompung Musikania. Asa boi parumaennami on Tuhan mangganti peranan ni hahaborunami, boru Tanggang on, tu angka na mangihut Tuhan. Lehon ma roha hasabaron di parumaennami on.